Эфирде республикалык радиодынъ ногай боьлиги. Куьн яхшы болсын, баалы йолдаслар. Заман соьле 13 саьат 10 такыйка. Баслаймыз «Тулпардынъ оьз туягы оьзине эм» деп аталган бизим радио беруьвимизди. Баалы йолдаслар, соьле тынъланъыз Магарби Сейитовтынъ «Янъы ногайлар» деген ятлавын. Яп-янъы Уренгойда бизим янъы ногайлар, карлы янъы тогайда балалар эм агайлар. Куватынъыз бар, оннан Алланъыз айырмасын, мырадынъыз коьп, соннан даьменъиз уьзилмесин. Кеткен уьшин юртларга йыл сайын да келесиз, тувган-оьскен якларга ярдам этип билесиз. Уренгойда, Якутта ногай тилин мутпайсыз, бизим янъы ногайлар ушып кеткен кустайсыз. Алдыдагы яшавды сиз ойланып кеткенсиз, мутпанъыз, от ягады, кайтпага да керексиз. Эркин-Юрт авылынынъ яшавшысы Беккуватова Мекке кавга йылларыннан сонъ кыралымыздынъ кыйын, авыр шагында бузылган, шашылган хозяйстволарды аяк уьстине салар уьшин коьп куьшин, карувын берген. Сол йылларда Меккедей аьдемлер айлак бек коьп болганнан себеп, халкымыз суьйинишке бир тиллик, татымлык, анъламлык тез ок тавып, кишкей болжалдынъ ишинде онъайлык якка айланмага да амал таптылар. Мекке Беккуватова куллыктынъ кайнаган еринде де ислемеге уьлгирди. Ол ерли керпиш заводында баьленше йыллар иследи, исим бек авыр деп бир куьн де айтпады. Авыр балшыкларды ташке мен тасыса да, неге десенъ, оьсип келеятырган аьвлетлерин аяк уьстине салмага керекледи. Сонъ яшав йоллары оны балалар бавына аькелди. Мына татым коллективте де ол казаншы болып аьрекетледи. А соьле бизим микрофонымыздынъ алдында оьзи Эркин-Юрт авылынынъ яшавшысы Мекке Беккуватова. Оьзининъ енъил болып озбаган яшав йолларынынъ акында ол бизге хабарын деп айтады. Доьртев болып тувганмыз. Доьрт баладынъ ишинде мен сол ялгыз болып калганман. Арув болып яшаганмыз, кыйынлык та коьргенмиз после войны. Ишпеге, емеге таппай яшаганмыз. Соьле шуькир этемен, коьтере затымыз бар, ишегимиз алдымызда, ишпейгимиз артымызда. Сога суьйинип яшаймыз. 10 йыл заводта куллык эткенмен, авыр куллык. Ташка суьйреп куллык эткенмиз. После войны яманда, со затты сиз коьрменъиз, яслар. Кыйланганмыз, кыйлансак та, тартылганмыз яшавга, яшагымыз келген. Оннан куьннен куьнге арув болды, куьннен куьнге арув болды. Шуькир этемиз сосы яшавга. Со яман яшавды сиз коьрменъиз деймен. Кишкей-кишкей кызлар болып, ташка суьйреп юргенмиз. Авыр болатаган эди, авыр болса да разымыз деп, зат, капик тапканмыз о заманда. О заманда акша барым. Со куьнлерди сиз коьрменъиз деймен. Кыйланып яшаганмыз. Кыйлансак та тармасканмыз, куллык этип куьшенгенмиз. Заводта 10 йыл куллык эткенмен мен, ташка суьйреп. Авыр деп айткан йокпан, авыр, авыр болса да эткенмен. Оннан сонъ садикте эткенмен, пока пенсия токтаганша экен. Садикте казан да асканман, няня болып та эткенмен. Кайдай куллык тапсам да, сога суьйинип эткенмен. Балаларым садикте оьскен, внукларым садикте, внучкаларым коьтересин де оьзим аькетип, оьзим аькелип, сувга туьсирип, сув эркин, сабын эркин, тап-таза этип, келиншегим де окыйтаган эди, только поступать эткен эди институтка. Улым да окыйтаган эди. Оьзим аькетип, оьзим аькелип турганман балаларды. Кайдай тилек тилейим? Арув тилек тилейим. Алтын айдарлы аталарына кайдай тилек тилейим? Куьмис кекелли абаларына арув тилек тилейим. Алдлары яйма шувак болып ашылсын, артларына секер, шербет сувлар шашылсын. Олардынъ юрген йолына шешекей нурлар тоьгилсин. Ойын ойнап, той тойлап, шешекей атып яшасын. Оннан артык не зат керекти? Алладан тилеймен, ятсам, турсам тилеймен, юрген йолымда тилеймен. Алдлары юма шувак болып ашылсын, артларына секер, шербет сувлар шашылсын. Солардынъ юрген йолына шешекей нурлар тоьгилсин. Ойын ойнап, той тойлап, шешекей атып яшасын. мени. Татлы суьйип келесинъ. Балам-ав деп кишкейлеп мени. Татлы суьйип келесинъ. Анам-ав, бек калсам кешигип уьйге келмей, саклап сен турасынъ. Калсам кешигип уьйге келмей, уйкымды сен боьлесинъ. Эгер, анам, яшавым керек болса сага, эгер, анам, яшавым керек болса сага, берер эдим, анам, сага, анам-ав. Бек кара шашынъа, анам-ав, неге ак кардай агарган? Кара шашынъа, анам-ав, неге ак кардай агарган? Эгер, анам, яшавым керек болса сага, эгер, анам, яшавым керек болса сага, берер эдим, анам, сага. Бекуатова Мекке уьйкен оьктемлик пен соьзин бардырады оьзининъ суьйикли жиени Нурадин Суюндуков акында да. Нурадин соьле ата-анасы ман кыралымыздынъ энъ де ярасыклы калаларынынъ бириси Санкт-Петербургта яшайды. Онынъ кишкей шагыннан бетер оьнершиликке уьйкен ымтылысы бар. Ол кишкей яс бала болса да, 11-нши класстынъ окувшысы соьле, бир неше йырлардынъ авторы болады. Жиенимди окувга туьсирген заманда Насыпханым айтты: «Окувга туьсирсем экен, музыкальныйди суьеди», — деди. Мен айттым: «Музыкальныйге барсанъ, Асиятка бар», — дедим, бизим авылдан. Оьзимиздинъ авылымыздынъ кызы. «Айтарсынъ», — дедим, мен айттым. Меним эки атым бар, оьзим билмеймен Мекке деген атымды, Катув дейдилер мага. «Катувдынъ кызыман деп айтсанъ, — дедим, мен айттым, — с удовольствием ман алаяк», — дедим. Аькеткен эм алган, аьше окыткан, аьше оннан уже направление мен Ленинградка. Мине, Ленинградта окып, Алладынъ бергенине шуькир, аьруьв окыйды, савлай бесев окыйды. Бир кайтам да доьртев йокпан дейди, всё бесев дейди. 11 класска бараяк соьле. Без экзамен институтка туьсеек, Алла айтса, то, иншалла. Соны коьрсек биз энди. Со жиеним Нуригим аьруьв йырлар йырлайды, пианино ман ойнайды, театрга барады. Сога суьйинемен, куванаман со балам аьруьв болганына. Энди Русигимге йырлап айтаякпан. Аьше, Русикке уьйкен. «Русигим кызаган заманда» деп. Жиеним Алтынайдары Русланым, ашашынъыз азбарды, ак шымылдык курылган, йиберенъиз атларды, шетлевик боьрклер тизилген. Эсигимнинъ алдына нур саьвлеси жайылган, каралдымнынъ ишине шешекей тойы куралган. Алтыннан астар этейим алтын айдарлы баламга, куьмистен уьстел тизейим алтын атлы келинге. Шетлевик боьрклер тизейим суьйген баламга, ярык шырак ягайым суьйип келген келинге. Эмен аяк колга алып, эл сукланган келин бол. Куьмис аяк колга алып, халк сукланган келиншек бол. Томырганынъ май болсын, толгатканынъ ул болсын. Алтын айдарлы яс оьстир, куьмис кекелли кыз оьстир. Тоьбеси алтын уьй салып, айтувлы уьйлер со болсын. Босагасы сал алтын, шешекей яткан юрт болсын. Шешекей нурлар шашайым келятырган келинге. Ак табанжал тоьсейим кирип келген келинге. Шешекей яткан арув яска кайдай тилек тилейим? Алтын айдарлы арув яска арув тилек тилейим. Алдынъ яйма шувак болып ашылсын, артынънан секер, шербет сувлар шашылсын. Сенинъ юрген йолынъа шешекей нурлар тоьгилсин. Эректен экев десем биревдей, бирев десем экевдей. Ийттинъ кусын иентип, ийт айванын тиентип, бебем, кайда барасынъ деп сорайды бир эркек. Мине сен, например, сорайсынъ баладан. О сага ответ береди. Бебе тувман агам-ав, карындас деп айта гой, дейди. Авылымды сорасанъ, Эркен-Юртта яшайман. Асылымды сорасанъ, Карасовлардынъ кызыман. Авылымга кыйынлык келмесин деп, ярдамлыкка бараман. Халкымга кыйынлык келмесин деп, атыспага бараман. Сен айтасынъ, барганда бактынъ ашылсын. Сен келятыр деп уьйкен капылар ашылсын. Сенинъ юрген йолынъа шешекей нурлар тоьгилсин. Тавлар бузылып, тастар тумалап, жигит кызга йол берсин. Явды кувып, байрак алып, Россиямды сакладым деп, Эркен-Юртка кайтарсын. А соьле болса, йолдаслар, тынъланъыз Нурадин Суюндуковтынъ орыс тилинде язылган онынъ бир йырын. Не смотри на него, не оставит ничего. Этот день — последний мой призыв к тебе. Может быть, вспомнит он, что нарушил её сон, как-то раз случайно позвонив ей. И не вспоминай через много лет, как оставил май в сердце твоём след. И не вспоминай через много лет, как оставил май в сердце твоём след. Подожди, не беги, что-то будет впереди. Отдохнёт потом уставшая твоя душа. Не тоскуй по нему, твои слёзы ни к чему. Улыбнись, и улыбнётся новый день тебе. И не вспоминай через много лет, как оставил май в сердце твоём след. И не вспоминай через много лет, как оставил май в сердце твоём след. не вспоминай через много лет, как оставил май в сердце твоём след. И не вспоминай через много лет, как оставил май в сердце твоём след, как оставил май в сердце твоём след. Кыралымыздынъ уьйкен каласында, Санкт-Петербургта яшайтаган ердесимизге, яс зейинли йыршымызга Нурадин Суюндуковка келеекте алдыда йогары бийикликлерде коьтерилгенин, аьел наьсибин халкымыздынъ, миллетимиздинъ коьп ийги йырлары ман кувандырганын сагынамыз. Белыми, как снег, руками писем не пишем домой. Что же случилось с нами? Падаем яркой звездой. А пока мы не упали, порознь где-то мы друг друга обнимали. Зелено лето, солнце не забудет наших обещаний, раны наших судеб заживут с годами. Люди привыкли видеть над головой облака. Я бы тебя обидеть в жизни не смог никогда. Ты забыла, что осталась ночь до рассвета, лёгким ветром потерялась. Зелено лето, солнце не забудет наших обещаний, раны наших судеб заживут с годами. Солнце не забудет наших обещаний, раны наших судеб заживут с годами. Солнце не забудет наших обещаний, раны наших судеб заживут с годами. Баалы йолдаслар, соны ман бизим буьгуьнги радио беруьвимиз сонъына келди. Яхшылык пан калынъыз.